chun bheith soléir. Tá sé ráiteagad arab go mbeidh tú ag teachtarás le sreath leasuithe ag leibhil túrascála. Agus cean duine leasuithe sin nó ag cinntiú go mbeidh maidiú leis an fiche fin géad go mbeidh ordú céime san áireamh. Má tá daoine ag leabhar ordú céime le stiit an córas, agus má éiríonn siad an ordú céime sin áil agus inniúlach sa Gaeilge, ba sé sin san áireamh le fiche fin géad. Ní drocrod é sin éontaim leis, agus ceapam go raibh sé an, ach bhí beag an on doléireacht i gceist, so b'fhéidir go bhfuil soléireacht anois, ach tá sé thar bheith tábhachtach, agus ba an costa ag díriús deach go géir an rud seo go maiimiid an sprog sin ama fiche faoin géad. Sin an rud is bunúsaí atá ag tastal, chun seirbhísí peibli a chur ar fáil, agus má táid í áíre faoin Gaeilge. Ach just na leasuithe eile atá anseo ceapan bhfuil sé beag an just rud technicúil na atá i gceist ach go bháin go bhfuil méadú i gceist ó híomh 6 go dtí 7 ball. Agus just maidiú leis an leasú atá in our nanamacha, maidiú le an efficach pleanála teanga. Níor thuig mé sin an bhfuil tú sásta glacu lei sin, beidir go dtiocfaí tú ar ais, just maidiú lei sin. Tá sim agam mé phlé ar tá mé géirí teiscint fhí cad cintránna bhfuil si bhíh teacht faoin an leasú sin. Well, is tócha Chus gur oibríonn sé. Well, is gur iarú ar an é sin dhéanamh hí áíire, mar agus tá an frása sin opair na gapal, ba tá obair na gapal á dhéanamh ag na fórne beaga ar an talamh go háirid na heficí pleanála teanga. Agus ní mór dún éisteach go cuaramach lo, mar tá siad ag obair, agus tá siad ag obair le cuinílacha nach bhfuil róha hí áíire, níl cinteacht ar bith i gceist, níl le sacú an maiid siad an bhblin dár gceann, agus ó híomh airgeide agus just cinteacht. So sin rud amháin atá ag teastal go géir. Ach i gcéisteach ló agus le tá taithí aganne nuair a bhí ingus mar chaíorlach agus raibh sin teastal muidir fud na tíre i gcéisteach le daoine. Agus sin an taithí atá agan níos sanolaí muid. Agus is tócha go bhfuil an taithí atá ag na heficí pleanála teanga níos bíú iad úsáid i meach atá dearfach ní úsáid ach éisteach lo. So sin mar ggóthain ag an pointe seo. Cé bheith leasuithe a bhés i gceist? Just No, ag an pointe seo maidiú leis an rud seo, cé bheith le... No, ní go mailiscail, just na leasuithe atá bartaithe. Na bartaithe, na leasuithe... Ní léana ihir agad fós. Tá deacairtí an fhí seo, tá trocha ó ficí pleanála agus an bhfuil sibh i ggéirí go mbeidh gach duine daoine sin ar na cuiste réigiúir mar gur ceann amháin ar gach cuiste. Agus cé gur fiocha an na daoine sin. Tá mé géirí ní bheidh mágad tá mé géirí é sin na tuisce mar tá mór más agam tá si déanamh an job agus tá an ceart ag an teachta cnéide cuasaí cnéide go faoine caiimid é sin obair ar sin agus ba méid carbéim ar sin i cóthext i má amar ara. Agus tá mé géirí é a héiscint as go bhfuil trocha an ar cé gur fiocha an grúpa féin, gur fiocha iad na daoine, just tá mé géirí beidir gur obair raibh an céad céim eile chun obair amá cad gur oibríonn sé. Tá sim agam gur maith siad páirteach den na cuiste réigiúna, mar chuir tú de méir ar a teachta ar an obair go bhfuil siad a dhéanamh. Agus just sin cé gur oibríonn sé. Agus beidir raibh an céad céim eile gur oibríonn míad go léir é sin amá. Tá méid rá go bhfuil sim agam gur maith páirteach acu sa cuiste réigiúna. Just it's how it works. Yeah. Tá mí sé sásta freisin é haring siar martá an tara oscailte breanú ar an rud. Agus tóhaid nílí gceist an seo ach réiteach practicúil agus an mó anmnuachán ach glacu leis an cuincap.
Armagh. Dúrach gur sodir bairní a bhoga nóir Tom Jake fé Carol san sinné Haringshire Ara. An Gaeltachta, tá sé le gur mai role consulting ag na grúpa planála ag na cuiste réigeanna ach tá mé déimid Údarás an Gaeltachta chun rud a phlé agus é role a phlé agus tá méid ar an obair sin gur mágad chuir.